Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan, term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab khuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab qhov peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nej hnov kuv tham lus li no, hnub no yog lub 5 hlis ntuj hnub 27 na. Kuv yuav los tham me ntsis txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv peb cov teb chaws Asia. Nyob ntawm peb cov teb chaws Asia ntawd ces kuv mus pib me ntsis hauv Nyij Pooj tuaj mus. Nyij Pooj tus Prime Minister lub npe hu ua Ishiba, nws sau li no na: Japanese Prime Minister Ishiba aim to advance US tariff talk, eyes on the outcome of G7 summit. Ces npaj no txhais li cas no, txhais li no na, kuv txhais os. Japanese tus Prime Minister nws yog tus nas nyos hauv teb chaws Nyij Pooj, nws lub npe hu ua Ishiba no na. Ces nws hais tias aim to advance US talk, nws lub hom phiaj ces yog npaj tuaj mus nrog Amelikas ces las cas kam khab ntawd, ces nws hais tias eyes at the outcome of G7 summit, ces nws yuav tuaj mus sib tham kom tiav rau phais nais lub caij lawv pab G7 sib sau sib tham no na. Ces G7 no nws sib sau sib tham lwm lub vas thiv no, lub 6 hli ntuj na. Ces nws hais tias the goal, nws lub hom phiaj na, is to achieve an outcome during the Group Seven meeting next month. Ces yog li ntawd ces lub hom phiaj ces nws ua kom tiav rau lub nyias no 6 hli ntuj lub caij lawv sib tham ntawm lawv cov teb chaws G7. Ces nws hais tias zaum uas lawv sib ces las cas qhab thib peb no ces twb yog muaj nyob rau lub 5 hlis ntuj hnub vas thib 23 lawm no na. Ces yog li ntawd kev sib tham ntawd kuj yeej mus zoo kawg nkaus tab sis mas hais li ces faim Amelikas yuav kom Nyij Pooj rov qab xab nawm dua no na, cov qhob xab nawm tag los no siab rau Amelikas lawm no na. Peb mam ntsia saib lawv ua li cas. Number ob no los tham me ntsis txog rau ntawm Kaus Lim Qab Teb. Kaus Lim Qab Teb no mas lawv los sau li no na, lawv sau tias a sample guide, sample guide no, guide no mas ib yam coj kev na, ok, a sample guide coj kev ntawd na, to South Korean presidential election, June 3rd, 2025, to replace Yoon Suk Yeol no. Ces npaj no muab txhais ua lus Hmoob no ces hais tias simple guy no mas hais txog cov kev cai nyob yooj yim na, ok, nyob rau ntawm Kaus Lim qab teb mas lawv tias phob yuav los mus xaiv tus pas thas pas theb rau lub 6 hli ntuj hnub vas thib 3 los hloov yawg Yoon Suk Yeol no na. Yoon Suk Yeol lub txim ces lub 12 hli ntuj hnub vas thib 3 Yoon Suk Yeol pab kaj kos a nyab kas xawb siv tau 6 xuab moos, ces cov xab phas phu thees kuj tuaj muab nws los lab ces nws kuj poob qhov ntawd ces los txog tam sim no nws kuj poob no raug pov poij ces tam sim no lawv yuav muaj kev xaiv 6 hli ntuj vas thib 3 los mus pauv nws no. Number 3 no los tham me ntsis txog rau ntawm India. Hais li ces India no mas hais li ntawd no ces uas lawv kuj, India kuj muaj phooj ywg thiab ces India xab nawm hais tias, rau qhov India muaj khab nab phooj ywg ces nej twb hnov tias lawv tuaj rau tim UN ces lawv xab nawm tsib qho chaw nyob rau hauv Pakistan es kom UN thiab lawv muab pab kaj hu ua terrorist site no. Ces yog UN qhov uas definition los yog qhov UN hais tias terrorist no ces yog tsuas muaj peb tug neeg sawv nram lub tiaj, lawv hais tias lawv lub hom phiaj yog yuav khoob loob ib tug lav thab npas ces lawv yog terrorist no na. Ces npaj no tuaj foob li ntawd rau tim UN ces Suav tuaj block, ces lawv sau hais tias China block India's request no for UN sanction on five Pakistani base, terrorist base. Ces npaj no thaum xab nawm rau hauv ces India xab nawm mus tab sis Suav tsis pub lawv los tsa tes rau qhov ntawd, rau qhov Suav yog ib tug ntawm tsib tug uas muaj xiv veto power ne, ces Suav tsis pub ua. Ces yog li ntawd no ces lawv hais li no na, lawv hais tias qhov no ces yog ib qho preparation rau lawv tseem yuav ua, txawm Suav tsis ua li ntawd, Suav tsis pub UN ua los fais India lawv yuav mus xwb lawv thiab no. Lawv yuav mus xwb lawv, lawv muaj lawv independent team ces lawv yuav mus xwb lawv thiab. Ces peb mam xyuas saib li cas ces npaj no lawv kuj tsis txaus siab rau qhov Pab Cees tuaj mus phuam phas npas has Pakistan thiab India no na. Number 4 no tham me ntsis txog rau Kaus Lim qaum teb. Nyob rau ntawm Kaus Lim qaum teb ntawd mas lawv sau li no, North Korean arrest a senior official over no, mas over a warship launch failure no ces txhais hais tias hnub vas thiv tag los lawm mas nej twb hnov tias thaj Marshal Kim yuav tso ib lub nkoj ua rog tshiab tshiab tawm mus rau hiav txwv tab sis txog caij yuav mus ces lub nkoj no cia li kub hnyiab tag na. Ces yog vim li ntawd no ces nws yeej xav tias muaj neeg tham lais no na, ces nws thiaj li kom lawv launch internal investigation. Ces tam sim no lawv kuj ntes tau ib tug senior official, ib tug nais nom tswv lab dam a vub xos nyob hauv yawg khab nab. Ces npaj no cia saib lawv yuav muab nws xwb li cas. Ces hais li txog hnub uas lawv npaj xa lub nkoj ntawd tawm rau hav dej es kub hnyiab ntawd ces yawg Marshal Kim kuj nyob ntawd thiab. Ces yog vim li ntawd no ces lawv kuj hais tias tam sim no ces nws tseem los mus muab qhov no khub khuab no na. Ces tej zaum Kaus Lim qaum teb nws kuj muaj nws tus yeeb ncuab nyob phais nais hauv nws lawv thab npas thiab os. Number 5 no tham me ntsis mus rau ntawm Philippines. Hais li ces nyob rau hauv Philippines ces Philippines hais li no rau nws cov teb chaws ASEAN uas lawv tuaj sib sau nyob rau hauv Malaysia na, hais tias kom lawv yuav adopt qhov code of conduct nyob rau nram South China Sea ces lawv either do it now or never. Txhais tau tias yuav tsum yog yuav xaiv yuav qhov code of conduct hais nyob nram South China Sea ntawd no ces ua tam sim no los yog tsis muaj ua mus li no na. Mas hais li ntawd no ces ua nyob rau nram South China Sea ntawd mas Philippines no nws yeej muaj nws khab nab thiab president thiab lawv yeej tiv tam cov npas has nyob nram South China Sea ntawd tas los. Los txog lub vas thiv no cov thab ham uas lam lias tau khoom noj thiab mus rau Philippines pab tub rog nyob tom lub nkoj tuag yog Amelikas na, tsis yog Philippines no. Ok, ces yog li ntawd na. Mas tam sim no mas lawv yeej hais tias ASEAN no na, mas lawv yeej yuav tsum muaj consensus, yog lawv yuav los adopt qhov code of conduct ces lawv yuav tsum ua kom tiav, tsis li ntawd ces tej zaum cov teb chaws ntawd yuav sib tua ua ntej lawm no. Number rau no piav me ntsis mus rau hauv Afghanistan. Nyob rau hauv Afghanistan no ces npaj no Suav kuj tsis ruam kiag no, Suav ntse kawg nkaus na. Suav mus rub rau Afghanistan thiab Pakistan los zaum ua ke sib tham phwj keb npa nham tsis pub nkawd sib ntaus sib tua no lauj. Yog vim li cas no mas vim hais tias nkawd ob leeg kaib xiv nrog Suav thiab yog lawv sib ntaus sib tua nyob thaj tsam ntawd lag luam yuav poob rau lawv. Ces yog li ntawd Suav tseem hais rau uas Pakistan hais tias koj yuav tsum txo na, koj tsis txo tiag ces wb ua rau yawg no niag Afghanistan no poob rau India, ces India tau yawg no ces India tau zoo li wb lauj no. Ces yog li ntawd nkawd rov qab ntxias tau uas Afghanistan mus npuab nkawd lawm no, peb mam ntsia seb yog li cas na. Number xya no tham me ntsis txog Pakistan. Pakistan mas Turkey tus president yawg Erdogan kuj tau congratulate rau Pakistan tau los mus tsa ib tug Field Marshal. Field Marshal no mas tus thawj tub rog no, yawg no yog yawg Asim no Munir, yawg Asim Munir na. Mas nws kuj tau lab tam neej uas raug tus pab than hauv lub teb chaws Pakistan muab tsa los ua tus thawj tub rog los yog tus Field Marshal. Ces npaj no nws kuj yog ib tug uas ua rau cov lub teb chaws Turkey cia siab thiab no na. Ces Turkey thiab Pakistan mas yeej muaj kev phooj ywg zoo, ces yog li ntawd Turkey kuj nrog congratulate rau tus nom no na. Number yim no tham me ntsis mus rau hauv Vietnam, nyob rau hauv Vietnam no ces Nyab Laj, Nyab Laj Vietnam ntawd thiab Fab Kis. Macron kuj tau sawv kev tim Fab Kis teb tuaj mus nyob rau hauv Vietnam nrog Vietnam sib tham mas thiab 25 lub 5 hlis ntuj no 26 thiab 27 ua ke. Ces tuaj txog rau hauv nws kuj tau tuaj pom ntau yam teeb meem thiab ntau yam uas kev khwv nyiaj tseem muaj nyob rau hauv thiab. Ces Macron kuj tuaj xi ntawv ntau nrog rau Vietnam na, tau nyiaj ntau li pas mas 20 tawm phav lab thiab muag tau dav hlau, cov Boeing cov dav hlau uas peb caij hla teb chaws rau Vietnam lub npaum li xav tshiab hu Vietjet no piag. Es kuv muab tham me ntsis li ntawd rau nej sawv daws. Number cuaj no tham me ntsis mus rau hauv Thaib na. Nyob rau hauv Thailand ntawd no ces piav rau nej hais tias los txog rau ntawm lub vas thiv no, pib lub uas 5 hlis ntuj vas thib, pib ntawm lub 5 hlis ntuj vas thib 18 txog rau vas thib 24 na, ces cov case uas mob COVID-19 nyob hauv Thaib teb ntawd yog 52,917 case. Ho cov tuaj txog ces lawv xa ncaj nraim tom tsev kho mob xwb nws coob thiab no lauj. Ok, nws hais tias nearly 1,000 case go to the hospital, 100 tawm phav case na. Ces npaj no, qhov no mas nws hais li no, nws hais tias cov no mas ib vas thiv xwb na, ho tam sim no teb chaws Thaib COVID-19 ntawd mob nyob hauv yog 186,918 case. Ces yog li ntawd Thaib muaj khaub thuas loj na, es nej tus twg yog mus Thaib teb nco ntsoov xa tshuaj poob kas COVID mam mus. Tsis tas li ntawd los yog caij ntuj nag thiab ces ho muaj kab mob no thiab es sawv daws ceev faj thiab. Yog Thaib teb muaj mob no tiag mas yeej tsis tshua poj phais rau peb mus tid na, kuv hais ntawd rau nej sawv daws xwb. Rau qhov teb chaws Thaib ces twb mob los mus tam sim no yog coob npaum li no lawm no ces nws twb yog 186,318 case, ho cov tuag twb yog 44 leeg lawm no, tsis tsim nyog peb mus ua si tid li thiab na yog ntawd na. Number 10 no tham me ntsis mus rau hauv teb chaws Laus, Laus thiab Malaysia nkawd kuj tau los mus tsim kev phooj ywg, lawv hu ua establish strategic rail thiab uas air rail thiab sea no trade. Ces txhais tau tias kev lov fais mus rau nram hiav txwv ua lag luam ntawd na. Ces qhov no ces yog ib qho boost border no, ib qho ua rau boost border trade laj vaj ntawm uas kilo train thiab hiav txwv no na. Ces rau qhov hiav txwv no mas Malaysia mas yeej yog muaj khej Malacca yog qhov uas hiav txwv loj ne yom. Ces train ces pem Suav tuaj txog rau Laus thiab tiag thiab, ces qhov ntawd kuj yog ib qho. Es nkawd kuj tau muab qhov no coj los sib tham nyob rau ntawm ASEAN lub rooj sib tham nyob hauv Malaysia, rau qhov xyoo no Malaysia yog tus uas chairman rau ASEAN, Thaksin yog tus advisor tseem ceeb rau uas Anwar Ibrahim tus prime minister hauv Malaysia na. Ces yog li ntawd ces cov no yog ib co tseem ceeb npaum li no. Ces nyob rau ntawm teb chaws Laus ntawd nej muaj ib txhia nug kuv thiab hais kuv hais tias yog vim li cas kuv ho yuav tsis tham me ntsis txog ntawm qhov uas nyob rau ntawm ciam teb es Thaib thiab cov Vab thiab cov Laus tuaj mus tua cov zos Hmoob, ob peb lub zos Hmoob nyob rau ntawm ciam teb ntawd. No mas kuv hais no rau nej sawv daws na, kuv tsis tau laib cov qhob mus qhob khuam ntawd tseem ceeb. Yog hais tias kuv tau cov qhob mus qhob khuam no tseem ceeb los ntawm cov neeg tseem ceeb li cas no kuv mam li ho tham rau nej, tab sis mas yog hais tias yeej ho muaj npaum li sawv daws hais los yeej tsim nyog yuav tau los mus sawv ua ib lub suab thiab coj los hais, peb tsis yog hais rau qhov phem, peb hais rau qhov zoo xwb. Txawm cawm tau ib tug pej xeem los tsis yog peb tus pej xeem, yog ib tug pej xeem Laus. Ho txawm ho pab tau ib tug nom tus tswv los yeej yog ib tug nom tswv nyob rau hauv Laus los yog nyob rau hauv lub teb chaws Phab Mab pom teb chaws Thaib cov no xwb na. Ces cov peb lub teb chaws no ces raug tus twg los yeej yog mob peb sawv daws tag nrho na, zoo ib yam li koj kuv peb. Li cas kuv cia siab tias tej zaum sawv daws yuav kev qhov npam no dawb xam tib vim thib. Muaj tej txhia nyob li kuv yeej hnov nej tsis txaus siab, nej hnov tus neej tsa Laus hais tias tej tug lawv muab tua lawv txiav taub hau tib si. Tej no yog hais tias muaj tseeb li no tiag los yeej dhau cai lawm thiab os, rau qhov hais tias tiam 21 no Laus yeej nyob rau hauv koom haum UN thiab Laus yeej tham xab maim ib yam li lawv hauv, yog ho muaj tej no tiag los peb mam li ho pab xyuas es pab taug txoj kev ncaj ncees rau tus uas nws ho raug tham lais thiab tseem ho txiav taub hau ntawd. Lub caij no ces sawv daws twb nyob dhau lub caij ntawd tag lawm, lub caij thaum ub uas peb tej niam tej txiv los mus koj, los mus ua tsov ua rog raws cov caj kab phab li txawv teb chaws tawm hauv teb chaws Laus ntawd twb yog yeej vim muaj tej kev cai zoo ntawd coj los siv. Ces yog hais tias tam sim no yus teb yus chaw yus ho siv li ntawd no ces qhov no yeej yog dhau thiab. Tab sis li cas los muab lag tham na, muab lag tham zoo es muaj dab tsi sawv daws sib tham thiaj li mus tau. Cav tsa tsis tau tus tuag sawv los yeej hais tsis muaj dab tsi, tab sis tshuav cov ciaj tseem yuav nyob poob kas ne. Ces yog li ntawd kuv muab tham li no rau nej. Es tiag tiag ces txhob kub thiab na, txias txias, sawv daws yuav tsum nyob lab dam txias txias es xwj paus ntsis zoo zoo. Yuav hais dab tsi mam hais, peb yuav tau txhob nyias hais nyias ua sab ua sua li no. Yuav hais sawv daws hais ib lub suab ib lo lus xwb thiaj li muaj kuab muaj luag thiaj mloog raug na. Es kuv tham li no rau nej sawv daws. Number 11 no tham me ntsis mus rau nram Khmer thiab Suav. Hais li ntawd ces lawv sau hais tias Cambodia and China conduct the first no na, REAM Training Center Base live exercise no, live sea to air exercise. Ces txhais tau tias lub uas nim no chaw nres nkoj es Suav tuaj remodel lub REAM ntawd na, lub ntawd tiav lawm ces tam sim no lub vas nas thiv no Suav thiab Khmer los mus fwv xob tub rog sib tua nyob rau ntawd. Mas qhov nkawd fwv ntawd no ces nkawd qhia lawv cov tub rog tua lub caj luaj nyob hauv hiav txwv mus rau saum ntuj na, rau lub dav hlau toj xub, lub dav hlau los yog lub caj luaj nyob saum nruab ntug no. Ces npaj no cov tub rog Cambodia thiab tub rog uas China, Suav cov tub rog ntawd, mas nyob rau xyoo no mas nkawd yeej muaj nkawd ib qho operation uas nim no Golden Dragon 2025. Ces yog li ntawd nkawd kuj tau siv nkawd cov tub rog coj los fwv xob sib tua siv lub chaw nres nkoj ntawd ua ib qho tham thav thiab no. Number 11 no tham me ntsis txog ASEAN. Koom haum ASEAN tau muaj koom pas xum nyob rau hauv Malaysia. Ces npaj no lawv kuj tau caw lawv lub Gulf State Council, cov teb chaws nyob rau sab tas ves ob kas tuaj koom nrog lawv thiab. Ces lawv kuj los mus sib tham hais txog lawv yuav ua lag ua luam ua ke na, es phwj kom lawv cov lag luam mus tau. Ces tam sim no tus yeeb ncuab nyob hauv lub ntiaj teb no uas lawv sawv daws xav hais tias yuav ua yeeb ncuab rau lawv xwb, vim tias 90 hnub ntawd tseem yuav los poob rau lub 7 hli ntuj mas yog li ntawd no lawv sawv daws yeej ntseeg hais tias lawv yuav tsum los mus set ib daim agenda hu ua Sustainable Agenda, txhais tau tias lawv yuav tsum ua lag luam koob lawv tus kheej, npaj lawv tsis toob kas yuav ua lag luam nrog rau lwm lub teb chaws uas tsis ua phooj ywg zoo rau lawv no na. Number ob ntawd lawv cov kev lag luam uas laj vaj ntawm lawv cov teb chaws xws li 10 lub teb chaws ASEAN thiab cov uas Gulf State no nyob rau hauv sab tas ves ob kas ntawd, lawv yuav los ua lag luam nyob rau lab dam hu ua equitable, txhais tau tias nyob rau lab dam thiaj thaub kas li toj nab koom maim li thiab kas pha thab nas txhua yam no. Ces npaj no tus caub phaj es sawv daws tuaj nyob hauv ASEAN ces yog Malaysia, ces nws coj sawv daws tuaj sib tham li ntawd, nws tau chair lub rooj sib tham no. Es Thaksin yeej yog tus advisor, ces lawv sawv daws kuj sib tham nyob rau hauv Malaysia nws hais no na. Es kuv yog Dr. Vam Huas, kuv tham no peb thiab es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua rov qab rau tag kis. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.